What's up, AC gang? Yuh done know seh bwoy Capo deh yah. And guys, unu about to watch di Lizard prank weh wi pull pon Abby weh day. Before di video start, mek sure seh unu smash dat like button, subscribe if unu new. When unu subscribe, please turn on notification bell so anytime wi post a video, unu get notified same time. Yeah, people, mek sure seh unu follow pon Instagram down below. Subscribe to Abby's Madness. Subscribe to yuh bwoy Capos TV. And also subscribe to my main channel, Abby and Capo JA. Yeah, people. Seh mom to yuh. Yeah, guys, so video start right now. Jah Jah, di room look a way, guys, but nuh watch nuh face. A true from morning wi busy and up and down and do bare things, so yuh done know di room get neglected. But right now, wi a clean it up after di prank, yeah. I swear to yuh, it a go clean when di prank done. Mi a clean di room, yeah man, it a clean and look good, so nuh watch nuh face, yuh see it? Yuh see it? Smash di like button and comment down below. Team Capo, yeah. 12 seconds later. Remember you, but it takes some time. Weh yuh a go do now, Abby? Okay, but people know how exactly wi a go What? Decorate in here. Okay then. My girl, come help mi di room nuh, man. Mi like, mi know, mi like, mi still a move like fi help mi di room. Dem side mi can't take. Alright, I just looking myself. Help mi di room. Just help mi di room, please. But tell us how exactly what My nigga hurt mi. But tell us, eh? Oh, di window a open now. My nigga, but let mi take up di bed and fix everything. One of the on di bed, just take off my bed. Where are those? What I gonna do with something? I put pepper light, sir. Pepper light. I put another one here, sir. No, di pepper light I go tie up on di grill. String up on di grill, that's all. And on next grill. Who tell us that's the one to string up on di grill? They want to do then. My dog, my dog, no man, feel like want some feed now, man. Capo, yuh drink tea this morning, and mi supposed to have bath, something like that hurt mi. 'Cause mi never drink no tea. Alright, just do me a favor, please. What? Let me What time pull up, sir? Let me tie di room. Kill a mosquito, bed bug, bed bug. I'm gone, no, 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 no. Feel like man vomit right here. Go on up, sir. Go in the bathroom and look at the toilet. And go vomit. No, no, I don't, mi nah do that. Abby, where di mosquito for? Just take up thing off my bed now, Abby. Turn to you. Base mi do something, mi help, base mi help, come to. Take up all the socks, where socks have to go? Where socks must go? Put in di drawer dem now. I'll leave for the can, mi do di big part and di dem part, yeah. Yeah, smell bed? Yeah, just take my socks dem. Make sure dem alright before you put in di drawer. Hey, me. Put each of dem in each other. Like, where that one is still, that one for everything. So yuh know inna each other. I like socks. Yeah. You know mi nuh like mismatch. It's the right one, I'm telling you. All dem do a thief my socks dem. When yuh a go stop thief my socks dem, John Crow? Put on this tomorrow. Yeah, go put on. Dead. I lift dem up. Bed! Okay. This again. Dem dead. I lift dem? No, yuh seh I lift dem. Dem fool now. No. Dem dead. I lift dem up. Bed! Alright. Alright, right. Right, right. Hey! Stop, forward nuh charge it. Oh, yeah, weh yuh run a go? Hey, yuh find it so fast? Ah. Oh. Yo, stop run. Why are you running? Big man thing. What happened? Cash a while ago. No, him good, man, him good. Abby, weh yuh fight for? I want dead lizards, that's all. Hey man, look at yuh, man. Watch yuh, go pull up at the place I was supposed to pick up place. The place been pull up. Why are you running? It's just a dead lizard. Ah. That's a dirty lizard. People smash the like button there. Mad woman, Abby. Mi just tell yuh somebody that at the house, right? Yeah, mi think yuh kill him long time. Yuh nuh come and seh, "Capo, did you kill him? Capo, where is that?" Obviously yuh kill him, 'cause weh did that go on? Yeah, mi never take people. Who Shana wanna go sleep with one big lizard over the bed kind like this, yeah? Yuh mad, man. Abby, she do it, but mi nah do it. No, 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 no. That's what they want to come in and snap. Yeah, guys, so we also smash the like button, people. Smash the like button. Team Capo. Abby, you know, put it in the socks. Mi put him, yeah, mi full up my socks. So mi go take go show the socks. Flip it out, yeah. Ah, Abby flash it for me, I need you. Oh boy. I said, I put some papa flip by. Yeah, guys, so smash the like button. The Team Cap, I'm show myself, I'm show myself. She thinks she hot, but she name Abby Hatters, but she not ready yet, people. A Capo the boss. So smash the like button, people, and comment down below. Team Capo. Yeah, lizard prank pon her, 'cause, yeah, guys, sometimes we just do it like that, you know. Sometimes when opportunity come, I have to take it same time. Don't wait, you see me? Yeah, people, so yuh done know thing go. Subscribe, people. Subscribe to our channel. Yeah, man, 'cause just be a wicked video come up, like telling you. So, alright, people, make sure you subscribe to Abby and Capo JA. Subscribe to E Dot, Abby's Madness. And don't forget to subscribe to your boy, Capos TV. More get my watch time up now. I go start post hard now. Yuh nah do shit, but let me show. Hey, look, hey, look here. I got this, I got this, I got this. I got this. Yeah, guys, so subscribe to my page, see me. You get me? And also follow up on the gram. Get that girl over there, so. I follow the good girl, right? Right, right, right. Get that 10K. Yeah, but that's your lizards. This one right here? Jesus Christ! Yo, don't. Hey, mi feel nervous. Yo, don't put me like that. Mi neck a hurt mi. Mi da, mi hurt mi. Alright, people. Weh yuh do, Abby? Well, that's now, 'cause mi mother do foolish now. Alright, watch Abby do that. She think she afraid. Yuh not afraid? Yuh brave? Eh. She brave, people. She brave. She brave, guys. Look good, yes, I. Ah! Abby, wait there, wait there, wait there. Yo, wait there, wait there, wait there. Tell mi shoot. Wait there. Oh, mi good. Where him go? Where him go? Him chop inna yuh ear. Why him come out so fast? Yo, don't play mi, Abby. Bumbo. Yo. For real? She for real? Yeah, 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 yeah. Jaja. Sorry, Mama, sorry, Mama. Bumbo. So, guys. Oh, my God. All right, people. So, here I know. Yeah. So, yuh done know, people. Team Capo is out.